wanatetemeka magoti. Mistari yangu ni sumu kali na kata kuliko wewe wa kinyozi. Wewe ni kelele tu na uzito kama mfuko uliotoboka. Unajidai janja kumbe ni pala, unayepotea njia mchana. Unaponda mpaka ubaki vumbi upeperushwe na upepo. Shenge kwa yote haitoboi hapa katikati ya jiji. Kupa kule hiyo microphone mala unaitia aibu kubwa. Weka mawe kibera enda tingika mawe. Weka mawe. Hapa ni geto na sheria ni motatu ya mwenyengu. Shenge na goma kama dhoruba inafuta kila alama yako. Weka mawe kibera inatikika kwa nguvu ya Bavu. Majbe analia kwa uchungu kisani meshida kabisa. Hapa ni geto na sheria ni motatu ya mwenyengu. Shenge na goma kama dhoruba inafuta kila alama yako. Weka mawe kibera inatikika kwa nguvu ya Bavu. Majbe analia kwa uchungu kisani meshida kabisa. Hapa ni geto na sheria leo tunaweka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Hapa ni kendo na sheria ni mwenyetu ya mwenyetu. Shenge na kuma kama dhoruba inafuta kila alama yako. Ulisema unajua kutama kumbe unajua tukuomba msamaha. Demu wako wameiona akajua huku niko kuna mwana umekamili. Atahamia konu leo asubuhi na wewe utabaki unajikuna. Anasema unatosha kama safari ya miguu kutoka hapa hadi Mombasa. Nitotokea kwa mikono miwili huku wewe unakula. Unaelekea huna pango umepana kama ukuta. Weka mawe. Wako mbele ya macho yako na ufangi tu. Hili jinsi ya kitai kikocha uwezo wako mdogo. Nimekutola ponda mpaka una hamu ya kuyapte. Majbe ukawezana. Kila neno langu likiweka kichwa unakimbia kama mwezi. Weka mawe. Umebaki mkia unamsafiki unataka kingoja. Kitu kima ya kucheza kwa udhaifu wako wa ajabu. Hii Bavu limekwisha na mshindi ni Bavu destroyer. Bavu the destroyer. Kuna nafasi ya wanyonge. Weka mawe kibera inakinika tangu ya Bavu Majbe analia kwa uchungu. Mstari imechina kabisa. Hapa ni geto na sheria ni moja tu ya mwenendo. Shenge na vuma kama dhoruba inafuta kila alama yako. Kibera na waona umechoka na njaa ya mistari. Babu nishafika na washa moto kama tuwa na sanani. Majembe wewe ni mkwanga nifanya shoko mti wa mpingo. Shengako imepala imetaka kama linda la bibi. Nabuta mifupa yako naikupa kwa dampo ya gandola. Kwenye hima tolimi ndiye kisu na wewe ni nyama ya paka. Umebaki kulelia na sauti mbovu kama redio ya mbao. Kibera yote inajua nani mfalme na nani ni kikaragosi. Weka mawe kwa hii leo lazima upate tabu. Usinilete mchezo mdogo wa mama unatetemeka magoti. Mistari yangu ni sumu kali na kata kuliko wembe wa kinyozi. Wewe ni kelele kuna usito kama mfuko uliotoboka. Unajidai mjanja kumenifala unayepote njia mchana. Na kuponda ponda mpaka upaki vumbi upeperushwe na upepo. Shengako ya ocha haitobo hapa katikata nchi. Kupa kule hiyo microphone maana unaitia aibu kubwa. Weka mawe kibera inatumika kwa nguvu ya Bavu. Majbe anela mochungo mistari imechina kabisa. Hapa ni geto na sheria ni moja tu ya mwenye nguvu. Shenge na vuma kama dhoruba inafuta kila alama ya. Weka mawe kibera inatikika kwa nguvu ya Bavu. Majbe anela mochungo mistari imechina kabisa. Hapa ni geto na sheria ni moja tu ya mwenye nguvu. Shenge na vuma kama dhoruba inafuta kila alama ya. Weka mawe kibera inatikika kwa nguvu ya Bavu.
Majembe andela na uchungu mistari imechinda kabisa. Hapa ni geto mashere ya kimoja tu ya kulibuku. Shenge na vuma kama toro inafuta bila alama ya weka mawe kibela inatingika kwa nguvu ya Bavu. Majembe andela na uchungu mistari imechinda kabisa. Eric Kago, Big Energy leo, Mr. Canada. Karibu. Which song is this? Nyambura. Yambula. Kama kuta wacho kibera si mahali mchezo ulikwetu kafundishwa ya adabu pamoja mpenzi wapombea nacho lako na ufani kitu hii ni diss track itaitwa kifaa cha uwezo wako ndogo. Hii ni diss track between Majbe and Mr. Bavu, my own production, obviously. Mavu nimekuponda ponda mpaka huna hamu ya kurap tena. Majembe ni jina tunakini background tunatesha vibaya. Kila neno wangu ni jiwe la kichwa unakimbia kama mwizi. Umebaki mkiwa unamashwa piki unahana rafiki moja. Geto nzima ina kucheka kwa udhaifu wako wa ajabu. Kipato limekwisha kamshindi ni Bavu destroyer. Toka mea mbali kabisa hapa Kimbera hakuna nafasi ya wanyonge. Kama wekidela ikatimina hamu ya Bavu. Majembe andela na uchungu mistari imeshinda kabisa. Bavu yetu na sheria ni moja tu ya wenye nguvu. Eddie Jones. Kama wekidela inatimika kwa mtu ya Bavu. Majembe andela na uchungu mistari imeshinda kabisa. Bavu yetu na sheria ni moja tu ya wenye nguvu. Shenge na vuma kama toro inafuta bila alama yako. Haya. Ndio hiyo sasa. Vita iko hapa. Sikiza. Kijana mianja cheki mgunje, Majembe anakuja na nguvu ya kenyeji. Hapa nini hakuna cha huruma wala amani. Bavu destroyer anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Nairobi city tushatoka. If unlike me, you have been living under the rock, there is a big fight that is coming up between Majbe and Bavu the Destroyer in April 3, April 4 hapo. I can't remember which day. So I recreated a dish track between them, going back and forth on each other. My imagination, it would look something like this. Neno litasema Weka Mawe. That is the Rig the Destroyer. Kijana mjanja, cheki nguje, Majembe anakuta na nguvu yake yeye. Hapa mjini hakuna cha huruma wala amani. Bavu destroyer anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Tutatoka na maneno mengi pesa mengi. You don't get it. Yapo kwenye mfuko. You don't get it. Kita yako ya uchochoroni itafika kikomo. Imenifanya mimi kuwa katili, nikisaka chapa hunitoi kwenye reli. Majembe piga hiyo ngoma mpaka umbe maji. Destroyer unatetemeka kama kuku kwenye mvua. Hii biashara mbichi hakuna cha mchezo hapa. Ukichelewa kidogo na dona hawa mama. Shenge nasema usilete makofi kwenye uwanja. Tunahesabu ngaji huku tukivunja Bavu za kwa. Weka mawe, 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 weka mawe. Let me bring Mawe. Let me bring Mawe. Piga yeye piga.
katika yeye. Sisi ndio wenye mji, kila pembe tunajulikana. Don't mess na chapa zetu, kila mtu mikono juu. Leo ni sherehe ya ushindi. Hizi rungu za majembe hazijawahi kosa shabaha. Jiswe kule ulipotoka ukafungue duka. Unambumbia kupigana na simba wa mtaa. Unashika kasi na tunakula kwa show. Pesa zingi yetu sherehe kila siku kuu. Mawe! Hakuna nafasi ya Mawe! ukitaka kuja utapata nawe ya kutosha. Weka heshima mbele ya mapigwa wakwe. Wama sana mtaa mzima unajua wama sana. Kila mtu anapiga kelele wama sana. Leo lazima ukae chini wama sana. Weka wawe kijana. Mawe! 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 Weka mawe, weka mawe, kama mawe, weka mawe, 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 weka mawe, kama mawe, weka mawe. Woo! Mzera bachafu kwa vumbi, tunasaka juu hatujali hidumbi. Mtani mrefu na milima ni ngumu, lakini mfuko lazima ukae na dumu. Magoti yamechubuka tunaseta na nami, kutafuta chapa mbele ya hawa mahami. Nairobi ni yetu na jasho ni haki, kwenye hii game sisi ndio mashaki. Bali tuko si koja kidogo. Turudi Kibera. Kibera na waona mchoka na jaa ya mistari. Babu nishafika na washa moto kama juala sana. Majembe wewe ni mcho najifanya shoka kwenye mkiwa bingo. Chain yako imepara imechaka kama linda la bibi. Navunja mifupa yako netupa kwa dambo ya Dandora. Kwenye hii batu limi ndiye kisu na wewe ni nyama ya paka. Umebaki kulala na sauti mbovu kama redio ya mbao. Kibera yote inajua nani mfalme na nani ni kikaragosi. Weka mawe kwa hii track leo, lazima upate tabu. Usinilete mchezo mtoto wa mama unatetemeka magoti. Mistari yangu ni sumu kali inakata kuliko wembe wa kinyozi. Wewe ni kelele tu huna uzito kama mfuko uliotobo. Unajidai mjanja kumbe ni fala, unayepotea njia mchana. Na kuponda ponda mpaka baki vumbi upepe rushani na Ogopa hiyo Kiswahili. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, Kibera inatingika kwa nguvu ya Mawe. Majembe aliyeko chungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja, ndiyo mwenye nguvu. Sheki na fuma kama dola bai na patakia alama yako. Mr. Young Person Elliot, if you have something that you need from me, you make an appointment, you pay money, then I block 2 hours for you to have that conversation that you want to have. Stop being a con man. Kama dhorubai nafuta kila alama yako. Weka mawe, Kibera inatingika kwa nguvu ya Bavu. Majembe aliyeko uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja, juu ya mwenye nguvu. Weka mawe!
ulisema unajua kutoka, kumbe unajua tukuomba msamaha. Demu wako ameniona kachua, huku ndiko kuna mwana umekamili. Atahamia Kongo leo asubuhi, na wewe utabaki kama anasema unachosha kama kutoka hapa hadi Mombasa. Nitapokea kwa mikono miwili, huku wewe unakula vumbi. Kula mwelekeo una bango umeparara kama ukuta wacho. Kiberasi mahali pa mchezo, kwenu hukafundishwe adabu. Napokonya mpenzi wako mbele ya macho yako na hufanyi kitu. Ili distract taitwa kifo cha uwezo wako mdogo. Mbavu nina kiponda ponda mpaka huna hamu ya kula tena. Majembe ni jina tu lakini kwa ground unachemsha vidaya. Kila neno langu ni juela kitu. You guys have never had a diss track in Swahili. Pay attention to those lyrics. Pay attention to those lyrics. Where is this thing? Pay attention to those lyrics. Weka mawe kibera inatingika kwa nguvu ya mbavu. Majembe aliyeko uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja, pia mwenye nguvu. Mechoka na jaa ya Mr. Weka mawe kibera inatingika kwa nguvu ya mbavu. Majembe aliyeko uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja, pia mwenye nguvu. Hapa ni ghetto, sheria ni moja ya mwenye nguvu. Weka mawe kibera inatingika kwa nguvu ya mbavu. Majembe aliyeko uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja, pia mwenye nguvu. Look at that follow. Hapa ni kibera, sheria ni moja. Kumbe unajua tukuomba msamaha. Demu wako ameniona kachua, huku ndiko kuna mwana umekamili. Atahamia Kongo leo asubuhi, na wewe utabaki unajikuna. Anasema unachosha kama safari ya miguu kutoka hapa hadi Mombasa. Nitapokea kwa mikono miwili, huku wewe unakula vumbi. Kula mwelekeo una bango umeparara kama ukuta wacho. Kiberasi mahali pa mchezo, ndiko hukafundishwe adabu. Napokonya mpenzi wako mbele ya macho yako na hufanyi kitu. Ili distract taitwa kifo cha uwezo wako mdogo. Mbavu nina kiponda ponda mpaka huna hamu ya kula tena. Majembe ni jina tu lakini kwa ground unachemsha vidaya. Kila neno langu ni juela kichwa, unakimbia kama wizi. Umebaki mkiwa huna mashariki, huna hata rafiki mmoja. Ghetto nzima ina mcheka kwa udhaifu wako ajabu. Hii bato inapisha na chini na kudistroya. Sondea mbali kabisa hapa mibera una nafasi ya wanyonge. Weka mawe kibera katingika kwa nguvu ya mbao. Majembe aliyeko uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni ghetto na sheria ni moja. This is the real diss track. Ingine kando. Nitakukulia bibi yako akuwe bibi yangu wa tatu. Kibera na waona mmechoka na njaa ya mistari. Wapo nishafika na washa moto kama dua la sana ne. Majembe wewe ni mpa unajifanya shoka kwenye tiwa pingo. Shenga yako imebana imechaka kama rinda la bibi. Navunja mifupa yako na yuko kwa dambo ya dandora. Wenye hii pato mimi niye kisu na wewe ni nyama ya paka. Umebaki kuliale na sauti mbovu kama redio ya mbao. Kibera yote inajua nani mfalme na nani ni kikaragosi. Weka mawe kwa hii track. Weka mawe. Usinilete mchezo mtoto wa mama unatetemeka magoto. Mistari ya mwini sumukali. Bavu. Masas Majembe.
wewe ni kelele tu, una uzito kama mfungo uliotoboka. Unajidai mjanja, kumbe ni fara unayepotea nje ya mchana. Mimi ni savage. I am a savage. Sheni yako ya hoja haitoboi hapa katikati ya jiji. Tupa kule hiyo microphone, maana unaitaibu kubwa. Weka mawe kibea, inatingika kwa kifua ya mbavu. Majembe analia kwa uchungu, mistari imemshinda kabisa. Hapa ni geto na sheria ni moja tu ya mwenye nguvu. Seni na bonga kama mzeketi chini uone vile mtaina waka moto. Mbavu the destroyer hapa unatetema kama mtoto. Ningia na fomi kenyeji nikakubakisha makoto. Hii ni shenga mtoni, usijilete na hizo ndoto. Majebe wewe ni jembe imepata kutu shambani. Unajidai mjanja na huna hata kwa ndani. Nishakupiga marufuku kateza huku mtani. Mawe nimejaza mfuko nicheze na wewe wanjani. Huyo manzi wako ananitumia mapicha kila saa. Anasema unapona katu kama sana ya mkaa. Nikimcheki mara moja na sahau kwenu kuna njaa. Majembe utabaki kweke ukilia kwa hiyo bara. Manzi amejua nani ni mfalme nani. Weka mawe. Anajifanya mela kumvitongozi. Nishachukua miliki sasa unatoa tu machozi. Mbavu ni hatari, mimi ndio fundi wa hiyo ngozi. Weka mawe kwa bonya kusipike zote kwa. Hapa hakuna mchezo ni vitendo kote mta. Wewe ni kelele. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Hiyo ngozi. Majembe anapanga mazi ya geni kukosi. Mabu nimechukua mrengo sasa nacheza kwa kosi. Hapa ni uwanja wa vita, kuna nafasi ya kosi. Weka mawe juu ya mawe. Weka mawe juu ya mawe. Huyo mazinisha beba na mewe ubaki umetitike. Majembe unajataza kusema una nguvu za simba, lakini ukiona babu unajificha nyuma ya kutesa pinga. Yule mrembo wako sasa hivi ananiambia kulinga. Ulipompiga simu alikwambia yuko busy na kutinga. Sina huru bwana wewe, maana hukutoa heshima. Nachukua kila kitu mpaka hicho chaso kilima mtaa. Inacho babu ni mboko wana. I am the real savage. Nimekuwa yogizo la mlima ya mawe babu medu sipige sote ba. Hapa hakuna mchezo ni vitendo kote mda. Wewe ni kelele kwa mimi ni radi na yukata. Ukitaka vita leo utajua mbona kuko juu ya paa. Weka mawe juu ya mawe kipasue hiyo ngozi. Majembe hana mpango kazi yake ni kudosi. Mbavu nimechukua mrengo sasa nacheza kwa kosi. Hapa ni uwanja wa vita, hakuna nafasi ya bosi. Weka mawe juu ya mawe. Danji maitike. Huyo mazinisa mema na wewe ubaki umetitike. Hey, ho, ho. Goja. We are here. Right there. Yeah. Weka mawe. Woo! Kijana mianja cheki mbunje. Majembe anakuja na nguvu ya kenyeji. Hapa nini hakuna cha huruma wala amani. Mbavu destroyer anajidai yeye ni chuma. Lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Nairobi City ukuta ya udongo. Meza nina macho yangu kwenye mfuko. Hiyo sifa yako ya uchochoro nitafika kikomo. Street life imenifanya mimi kwa katili. Nikitaka tapa unitoe kwenye reli. Badala piga hiyo gongo mpaka ombe maji destroyer. Sadiki Muhidi. Yanito 019. Big Stepper. Eddie Jones. Kevo. Max D. Lalene. Piga yeye, sisi ni wenyeji. Kila pembe tunajulikana, doles na chapa zetu. Kila mtu mikono juu, leo ni sherehe ya ushindi.
Hizi rungu za majembe hazijawahi kosa shabaha, historia rudi kule ulikotoka ukafungwe buka. Huna pumzi ya kupigana na simba wa mtaa, tunaishi kwa kasina, tunakula wacha show, pesa zingi yetu shereheke usiki kucha. Hili hakuna nafasi ya kulegare, ukitaka kutoka pata mawe ya kutosha, weka heshima mbele ya mabingwa wa ukweli. Noma sana hata msima unajua, noma sana kila mtu anapiga kelele, noma sana leo lazima uketini, noma sana weka mawe kijana. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. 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 Weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Goja. Twende kazi. Yeah. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe. Kijana mjanja, cheki nguje, Majebe na kutana nguvu yake yeye. Habari ngini, hakuna cha huruma wala amani, Bavu destroyer anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Ukuta ya udongo. Tutatoka na maneno mengi, pesa meza nina macho yako kwenye mfuko. Hiyo sita yako ya uchochoroni itafika kikomo. Imenifanya mimi kuwa katili, nikisaka chapa hunitoi kwenye reli. Majembe piga hiyo ngoma mpaka umemaji, destroyer unatetemeka kama kuku kwenye mvua. Hii biashara mbichi, hakuna cha mchezo hapa, ukichelewa kidogo na dona hawa mama. Mimi nasema usilete makofi kwenye uwanja, kuna hesabu gani huku tukivunja mavu zako. One moment. Right there. I just needed to share that over there. All right, twende kazi. Where are we? Bavu the destroyer. Weka mawe, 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 weka mawe. Piga yeye, sisi ndio wenye mji, kila pembe tunajulikana. Sisi ndio wenye mji. Chapa zetu, kila mtu mikono juu. Ndio sherehe ya ushindi. Hizi rungu za majembe hazijawahi kosa shabaha. Jisweru kule ulikotoka ukafungue duka. Unambumbia kupigana na simba wa mtaa, unaishi kwa kasina, tunakula kwa jasho, pesa zingi yetu sherehekewa siku kucha. Hapa ni nini? Hakuna nafasi ya kulegarega, ukitaka kuja utapata nawe ya kutosha. Weka heshima mbele ya mabingwa wakwe. Ngoma sana, mtaa mzima unajua ngoma sana, kila mtu anapiga Nairobi. Leo lazima ukae chini, ngoma sana, weka mawe kijana. Weka mawe, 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 Weka mawe. Mawe. Now, Nairobi. Nairobi. Every second on the crack pavement, chasing after paper till the day is spent. Hustling the marrow and the bone deep, grinding while the rest of the city sleep.
Stacking up the bread on the corner ledge. Walking every day on the razor edge. My pocket's getting heavy as the sun descends. Loyal to the dollar, not the plastic friend. Watch the silver flowing to the dark pound. Cool under pressure, staying nice calm. Building up the kingdom in the dusty maze. Burning through the hours in a steady haze. Boots on the gravel making loud noise. Rolling through the block with the street boys. Digits in the bank keep the count high. Ambition touch a metal in the gray sky. They see the motion and they want to slice, but they don't want to pay the heavy price. I took the risk and I grabbed the prize, keeping all the hunger in my cold eyes. From the bottom layer to the top floor, always coming back for a little more. No hand down, turn it to a ghost down. You will have to see the lyrics to appreciate this song. It's in English, Nairobi lingo. It's talking about the hustling and the bustling of Nairobi. In some places, it is in a very coded way, talking about how we have to bribe the police with a little handshake. Let me see what is happening here. Somebody is saying hi. Let me say hi back. So let me give you a gist of it. Clocking every second on the cracked pavement, chasing after paper till the day is spent. Hustle in the marrow and the bone deep, grinding while the rest of the city sleep. Stacking up the bread on the corner ledge, walking every day on the razor edge. My pockets get heavy as the sun descends. Loyal to the dollar, not the plastic threads. Watch the silver flow into the dark palm. Cool under pleasure, staying ice calm. Building up the kingdom in the dusty maze. Burning through the hours in the steady maze. Boots on the gravel, making loud noise. In mjengo, in English. We're going to catch it in Swahili. Roaring through the blocks with the street boys. Digits in the bank keep the counts high. Abrasion touching metal in the gray sky. They see the motion and they want a slice, but they don't want to pay the heavy price. I took the risk and I grabbed the price. Keeping all the hunger in the cold eyes from the bottom layer of the top floor. Always coming back for a little more. No handouts handed to a ghost. Now I'm the one they toast the most. This is the street lingo, but in English, about the hustle in Nairobi. How invisible you look until you have made it in the big city. They toast the most from the coin. Bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coin. Bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coin. Bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coin. Bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coin. Bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coin. Bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coin. Bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coin. Bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. This hour was the teacher, now the lesson is gold. The story of the furnace and the fire untold. We turn it to the diamonds in the palm of the hand. To spread the victory across the dry land. No looking back at the shadows we left. Above the struggle in the winter fair. The celebration is a heavy sound. Lifting the spirit from the dirty ground. Heavy is the chain, but the heart is light. Winning every battle in the dead of night. Calculated moves in the concrete cave. Turning over to the winning page. Started with the penny, now the richest road. Witnessing the power of the steady flow. Eyes on the stomach, never looking down. King of the struggle in the busy town. Yeah, the grind is hard, but the food is sweet. Dancing on the ashes of the old defeat. Victory is loud and the path is clear. The anthem of the hustle is all I hear. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coins, bring the light tonight.
Everything is shining and it feels right. Bring the calm, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Swahili. Yeah. Salute. Salute. Yeah, leo msela la bajafu kwa vumbi. Tunasagado hatujali hii vumbi. Ndani mrefu na milima ni ngumu. Lakini mfuko lazima ukae unadumu. Magoti yamechibuka tunasetana lami. Tukapita japa mbele ya hawa mahami. Nairobi ni yetu na jasho ni haki. Kwenye hii game, sisi ndio mashaki. Jwani tuko site tunapiga maraundi. Dasha ya mkononi hatuhitaji mafundi. Kila mula inapita tunajandalia mfuko. Tunaishi leo kesho ni mbali kuko. Kutoka Islando hadi kule namba 8. Mistari ni moto hebu kila mtu wafahamu. Hakuna kulala mpaka keleweke. Wenye hii jiji mjanja hawezi baki peke. Weka mkono juu piga makofi. Leo ni leo hamna hofu. Pesa mkono ni tunasherehekea. Mta mzima sasa unapiga mbua. Piga kelele ruka juu sote pamoja. Pesa mkono ni tunasherehekea. Na mzima sasa unapiga mbua. Piga kelele ruka juu sote pamoja. Baba chini hadi kileleni mzee. Ndio maisha tunayopenda wenyewe. Hakuna wakutuzu watukidai chapa. Vizunzu vinalia tunavidi tu hapa. Kila kona ya mitaa tunajulikana. Wapiti na nguvu njaa tumekata. Sehemu ili lugha asili ya matata. Mangaza kila mahali kama nyota na ngaa. Nipetano kama unajua mtaka mtaka. Kila asubuhi ni mbio kufuata baraka. Hapa keto maisha ni kali na kweli. Lakini zipana jua sisi ni maseke. Nitoka asubuhi mpaka jua linazama. Wenye mfuko chapa zinapiga ngoma. Sisi ndio wenye mji na siri ya mitaa. Kupita kila mtu anabaki anashanga. Maji yameshapita chini ya daraja. Tuko hapa sasa tunatetuzo faraja. Mpeleke ujeuri mbele ya wenyeji. Kila seti tunapata ni kwa ajili ya lona kuji. Inua glasi hapo tushereheke mafanikio. Kila kitu kipo sawa hakuna vili. Weka mkono juu piga kofi. Leo hamna hofu. Pesa mkono nitasherehekea. Mta mzima sasa unanipangua. Piga kelele ruka juu sote pamoja. Pesa mkono nikasherehekea. Mzima sasa unanitambua. Piga kelele ruka juu sote pamoja. Salute. In Nairobi, you are invisible if you are a hustler until you make it, and then you patronize those places where you can go get a cold one and enjoy some music in that company, then you are one of them. Kuna pahali amesema, wacha nione, there is somewhere very, very important. Very, very, very important. Niaje mzai, raba chafu kwa vumbi tunasaka do. Hatujali hii vumbi. Mtaa ni mrefu na milima ni ngumu, lakini mfuko lazima ukae unadumu. Magoti yamechumbuka, tunaseta na lami. Kutafuta chapa mbele ya hawa mahami. Nairobi ni yetu na jasho ni haki. Kwenye hii game, sisi ndio mashaki. Juani tuko site, tunapiga maraudi. Biashara mkononi, hatuhitaji makubi. Kila mula inapita, tunatia ndani ya mfuko. Tunaishi leo, kesho ni bali kuko. Kutoka Islando hadi kule nambari 8. Mistari ni moto, hebu kila mtu afahamu. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Kwenye hii jiji mjaja hawezi baki peke. Bro, toka chini hadi kileleni mzee. Hii ndio maisha tunayopenda wenyewe. Hakuna wakutuzuia tukidai chapa. Vizunzu vinalia, tunazidi tu hapa.
That's my lingo for Dwanzis. Kila kona ya mitaa tunajulikana kwa bidii na nguvu. Ja tumekataa. Sheng ni lugha asili ya mtaa. Tunaangaza kila pahali kama nyota inang'aa. Nipe 5 kama unajua. Mchaka kila asubuhi ni bio kutafuta baraka. Hapa ghetto maisha ni kali na kweli, lakini msupa anajua sisi ni masekeli. Kutoka asubuhi mpaka jua linazama, kwenye mfuko chapa zinapiga ngoma. Sisi ndio wenye mji na siri ya mitaa. Tukipita kila mtu anabaki ameshangaa. Weka mawe. Leta male. Nemsela raba chafu kwa vumbi. Tunasaka dua hatujali hii dumbi. Mtaani mrefu na milima ni ngumu, lakini mfuko lazima ukae una dumi. Magoti yamechubuka tunaseta na nami. Tutafuta chapa mbele ya hawa mahami. Nairobi ni yetu na jasho ni haki. Kwenye hii game sisi ndio mashaki. Drani tuko sisi tunapiga maraundi. Biashara mkononi hatuhitaji makundi. Kila mulai napita tunatia ndani ya mfuko. Tunaishi leo kesho ni mbali kuko. Kutoka Islando hadi kule namba 8. Mistari ni moto hebu kila mtu afahamu. Hakuna kulala mpaka kile weke. Kwenye hii jiji mjanja hawezi baki peke. Weka mkono juu, piga makofi. Kwani leo hana hofu au hofu. Weka mkono ni tunasherehekea. Mtaa mzima sasa unatutambua. Piga kelele ruka tu sote pamoja. Weka mkono ni tunasherehekea. Mtaa mzima sasa unatutambua. Piga kelele ruka tu sote pamoja. Chaka chini hadi kileleni mzee. Hii ndio maisha tunayopenda wenyewe. Hakuna wakutuzuia tukidai chapa. Vizungu venavya tunazidi tu hapa. Kila kona ya mitaa tunajulikana. Kwa bidii na nguvu njaa tumekata. Sheng lugha asili ya mtaa. Tunangaza kila mahali kama nyota inang'aa. Nipe 5 kama unajua mchaka. Kila asubuhi ndio kufo hata baraka. Hapa ghetto maisha ni kali na kweli. Lakini msupa anajua sisi ni masekeli. Kutoka asubuhi mpaka jua linazama. Kwenye mfuko chapa zinapiga ngoma. Sisi ndio wenye mji na siri ya mitaa. Tukipita kila mtu anabaki anashangaa. Maji yameshapita chini ya daraja. Tuko hapa sasa tunabetuzo kwa haja. Usilete ujeuri mbele ya wenye jiki. La senti tunapata niko ajili mlo na kuji. Inogasi yako tushereheke mafanikio. Kila kitu kipo sawa hapo na vio. Mkono juu piga makofi. Kwani leo hana hofu au hofu. Weka mkono ni tunasherehekea. Mtaa mzima sasa unatutambua. Piga kelele ruka tu sote pamoja. Weka mkono ni tunasherehekea. Mtaa mzima sasa unatutambua. Piga kelele ruka tu sote pamoja. Weka A hustler in Nairobi is invisible until he gets paid. Akishalipwa anapiga sherehe, mtaa mzima unatutambua. Weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe, weka mawe. Weka mawe. Kijana mianza, cheki nguje. Majembe na kuta na nguvu ya kilele. Habari ngini. Weka pesa bosi. Uongo yako. Uongo yako. Tutachokana maneno mengi pesa meza nina macho yako kwenye mfuko. Hiyo sifa yako ya uchochoroni itafika kikomo. Imenifanya mimi kuwa katili. Nikisaka chapa hunitoi kwenye reli. Majembe piga hiyo ngoma mpaka umemaji. Destroyer unatetemeka kama kuku kwenye mvua. Hii biashara mbichi hakuna cha mchezo hapa. Ukichelewa kidogo na jona hawa mama. Mimi nasema usilete makofi kwenye uwanja. Tunahesabu gani huku tukivunja mbavu za koi. Weka mawe, weka mawe. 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 Weka mawe, weka mawe.
Watu wenye wameweka mawe. Kevin Otieno ametoa sadaka. Somebody from Stanbic with 500. Cheruyot Timothy sadaka. Patrick Kiptu sadaka kubwa nono sana. Asanteni sana. Weka mawe. Piga yeye. Sisi ndio wenyeji. Kila pembe tunajulikana. Kaumesna. Chapa zetu. Kila tumikono. Juu. Ni sherehe ya shina. Hizi rungu za majembe hazijawahi kosa shabaha. Kule ulipotoka ukafungue duka. Magumi za majembe hazijawahi kosa shabaha. Kinya mwezi alawa hiyo. Mapondao hakuna lugha. Leo lazima ukae chini. Weka mawe. Isikia weka mawe. Na wewe ni spona. Mawe. Round, Mawe the destroyer fires first. Ramga ima, yo majembe weka mawe, jiwe kwa jiwe. Nitakuvunja mavu zote, nitachukua huyu manzi wako. Watu wangu watatu, day for straight, usijaribu kublock. Wewe ni technical, tujimba na glove safi. Mimi ni destroyer, goli full, nitakupiga hadi ukae. Kama mokoro, niyo msupa, hata kutakuwa watatu wangu. Ana ni text already, nikisha kukupiga. Utalia chimba, lakini hakuna rescue. Weka mawe, nitakuchapa hata weka mawe. Ni yangu, wewe utalala chini kama jiwe. Round to majembe response. Mbavu ongea tu, lakini tukipatana kwa ringo talipia peke yako. Ewe ni mbavu tu, grip ziko wazi, nitazivunja na kombo moja. Huyo manzi wangu hata usijaribu, hata kuona umelia kama mtoto wa street. Mimi ni boxer proper, trainer skills real. Wewe na mawe fake zako, nitachukua wewe kama manzi yangu watatu baada ya kukupiga. Mwili yako ni mdomo tu, zero technique bro. Nitakushika neka mpaka moja, utasahau jina lako destroyer. Chimba hard, coffee na focus, hii vita ni yangu. Innocent. Round 3, Bavu fires back. In the fans club. Majembe hoes, gorilla feko na piga tu hewa. Nitachukua huyo manzi wako, wako wewe wangu watatu. Beju maringo, wewe kibera boy na gloves. Mimi mbote la destroyer na mawe real. Nitakunja mbavu, kisha nitaenda na msupa wako date moja. Kisha kukupiga, utacha boxing, utakuja kunyomba joke. Kosha pia tu, wenda dengia mokoro kwa ajili yako. Nitakumaliza, weka mawe. Hii ni ngori, siji mchezo. Majembe close strong, king by finisher. Wewe ni mbaya tu kwa mdomo, ingo taona real skill. Huyo manzi wangu wana kutazama kama clown. Anasema destroyer, ni joke tu. Nitakupiga jab, cross, utashangaa. Hii boxing, ama street ngori. Wewe na mawe zako, nitakutupa chini kama jiwe la kuchoka barabara. Every four, nitakufunga tight, utalia majembe. Ni baba wari, onge fax tu, usipige kelele. Unajua tai ni gani? Upiga utako silent. Chokehold. Hiyo ndio tai. Mimi ndio king, wewe ni destroyer wa Mawe tu. Round team, Bavu tu. Round team, Bavu tu. Round team, Bavu tu. Round Bavu tu. Round Bavu tu. Round Bavu tu. Round team, Bavu.
And Bavu, the destroyer, fires first. Rivalry man! Yo MAJEMBE, Weka Mawe, jiwe, nitakuvunja mbavu zote, nitachukua huyo manzi wako, agwe wangu watatu, take first grade, usijaribu kublock, don't technical to gym boy na globe, safi mimi ni destroyer. Body fool, Jerry, bwana ya Jerry, nipigie simu Jerry, na Bavu iko hapa juu, acha kujifanya ujui. April 4 ni yangu wewe, utalala chini kama jiwe. Tu MAJEMBE response technical savage free Bavu ongea tu, lakini tukipata na baringu utalipa peke yako wewe. Imba tu siko wazi, nitazivunja na kombo moja. Yule manzi wangu hata usijaribu, atakuona tunalea kama mtoto wa street. Mimi boxer proper, trainer skills real. Wewe na Mawe fake zako nitachukua wewe kama maji yangu watatubaki. Wewe na Mawe zako fake, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe. Weka namba basi. Namba gani tena? Namba gani? Namba gani? Namba gani? Kisha nitaenda na mfuko wako date moja, nikisha kukupiga utaacha boxing utakuja kuniomba job yako shafi yako, enda jibemo koro kwa ajili yako kutangwa nikakumaliza. Weka Mawe, hii ni ngori si gym mchezo, run for MAJEMBE close strong king vibe finisher. Wewe ni mbaya kukondomo, ring utaona real skills. Huyo manzi wangu anakoazama kama clown, anasema destroy ni job tu, nitakupiga jump cross hope utashangaa boxing na ma street ngori. Wewe na Mawe zako nitakitupa chini kama jiwe la kuchokwa barabara. Every phone nitakifunga tight. Namba ya pesa iko hapa juu, hapa juu, namba ya pesa. Kama hauna pesa wachana nayo. This track, life, Bavu the Destroyer with MAJEMBE. Mzeketi chini uone vile mtaina waka moto. Bavu the Destroyer hapa unatetema kama mtoto. Ningia na fomu ya kenyeji nikakubakisha makoto. Hii ni shenga mtoni usijilete na hizo ndoto. MAJEMBE wewe ni jembe imepata kutu shambani. Jerry, Atun hana pesa. Wachana na Atun. Piga marufuku kateza huku mtani. Mawe nimejaza mfuko nicheze na wewe wanjani. Huyo manzi wako ananitumia mapicha kila saa. Hana sema katu kama sanamu ya mkaa. Nikimcheki mara moja na sahau kwenu kuna njaa. MAJEMBE utabaki pweke ukilia kwa hiyo bara. Manzi amejua nani ni mfalme, nani ni kiongozi. Ukimwita najifanya MAJEMBE ndiye kiongozi. Chukua miliki sasa unatoa tu machozi. Bavu ni hatari, mimi ndio fundi wa hiyo ngozi. Weka Mawe kwa gunia kusipike zote kwa hapa hakuna mchezo kijitendo kote mta. Wewe ni kelele tupu, mimi ngira nikayokata. Taka vita leo utajua mbona tuko juu ya paa. Weka Mawe juu ya mawe tupasue hiyo ngozi. MAJEMBE ana mpango mazi yake ni kugosi. Bavu nimechukua mrembo sasa nacheza kwa kozi. Hapa juu wangawa vita hakuna nafasi. Weka Mawe juu ya mawe. Nzima hitika. This track. MAJEMBE unachakaza kusema una nguvu za simba, lakini ukiona Bavu unajificha nyuma ya kuta vinga. Yule mrembo wako sasa hivi ananiambia kulinga. Ulipompiga simu alikwambia yuko busy na kutinga. Sina huru bwana wewe, maana hukutoa heshima. Nachukua kila kitu mpaka hicho chako kilima mtaa inachoma. That is the real diss track. MAJEMBE rudi shamba ukalime kwa hiyo
hilo gizo la mlima. Haya mawe pamoja tusipige sote hapa, hakuna mchezo ni vitendo kutenda. Wewe ni kelele kapu, mimi ni radi na yukata. Ukitaka vita leo utajua mbona kuko juu ya paa. Weka mawe juu ya mawe kipasue hiyo ngozi. Majembe hana mpango, kazi yake ni kudosi. Bavu nimeshukwa mrembo, sasa nacheza kwa mkosi. Hapa ni waja wa vita, hakuna nafasi ya bosi. Weka mawe juu ya mawe, Nanji maitike. Huyo matenisa beba, na wewe ubaki umetitike. Hey, ho, ho! This truck. Twende kazi. Manzi yako atakuwa bibi yangu watatu. Mwekete Jimmy uone Valentine na wakamoto. Bavu the destroyer hapa unatetema kama mtoto. Unigana bonge ya kienyeji kakubakisha makoto. Hili shenga mtoni usijile tena hizo ndoto. Majembe wewe ni jembe imepata kutushambani. Unajidai utanja na huna hata bokadani. Shakupiga marufuku kutokeza huko ndani. Mawe nimejaza mfukoni cheze na wewe wanjani. Huyo manzi wako ananitumia mapicha kila saa. Anasema unabo unataka kama sana mwangani. Kimteki mara moja anasahau kwetu kuna njaa. Majembe utabaki pekee kwa hiyo bara. Manzi ni mfalme na dedi chongo. Kiwita anajifanya melala. Hit them where it hurts. Mother your girlfriend. Bavu ni hatari, mimi ndio fundiwa hiyo ngozi. Weka mawe kwangu na tusipige zote pa. Hakuna mchezo ni vitendo wote na wewe ni kabele chupu, mimi ni razi na yokata. Ukitaka vita utatwa mbona tuko juu hapa. Weka mawe juu ya mawe tupasue hiyo ngozi. Majembe hana mpango kazi. Gen Z Dwanzis wanajiuliza, haya, nije kiradi na berego huko. Bavu nachukua mrimbo sasa natesa kwa kosi. Hapa ni uwanja wa vita, hakuna nafasi ya bosi. Weka mawe juu ya mawe, mtanzi maitike. Huyo mafinisha beba, na wewe ubaki umetitike. Majembe unajikaza kusema una nguvu za simba, lakini ukiona Bavu unajificha nyuma ya kuta za mbinga. Yule mrembo wako sasa hivi ananiambia kulinga. Ulipompigia simu alikwambia yuko busy na kutinga. Sina huruma na wewe maka hukujua heshima. Nachukua kila kitu mpaka hicho chako kilima. Najua Bavu ni mbogo wala si nyama mzima. Majembe rudi shamba ukalime kwa hiyo giza la mlima. Weka mawe kwangu ya tuzipige zote kwa. Ama hakuna mchezo ni vitendo kote mdao. Ili kelele chupu, mimi ni radi na yokata. Alright. Mbona tuko juu hapa. Weka mawe juu ya mawe tupasue hiyo ngozi. Majembe hana mpango kazi yake ni kudosi. Bavu nimechukua mrembo sasa nacheza kwa kosi. Hapa ni uwanja wa vita, hakuna nafasi. Weka mawe juu ya mawe, mtanzi maitike. Huyo manzilisha beba, na wewe ubaki umetitike. Nairobi streets. Plugging every second on the crack pavement, chasing after paper till the day is spent. Hustling the marrow and the bone deep, grinding while the rest of the city sleep. Stacking up the bread on the corner ledge, walking every day on the razor edge. My pockets getting heavy as the sun. Let's do this fashion. Yeah. Paper burning under dusty boots as we climb, grinding every second while the sundown shines. Stacking up the pennies to the silver tar. Nairobi got us leaning back against the wall. Corner boys are trading in the heavy heat. Copper coins are clicking on a broken street. Watch the brothers moving through the iron gate. No one in the city learns to hesitate. Pocket full of hustle and a heart of grit. Matches in the darkness where the fire lit. Moving through the alley where the hungry hide. Walking with a heavy and a steady pride. See the marketplaces humming like a high. Every single minute just to stay alive. Trading in the shadows for a brighter
to go. Story of a struggle, never getting old. The lights are coming up inside the yard. We work the morning and we work it hard. Now the bottle opens and the glass is clean. Forget about the trouble when you take a drink. The neighborhood is waking to a different sound. Elevating spirits off the dirty ground. Count the paper, pass it around the circle tonight. Working for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single worry vanished from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city maze. Yes, we got the glory and we got the pride. Sun begins to settle in the southern sky. Chrome on the wheel and the rubber on the road. Carrying the burden of the heavy load. Running through the east like a thunderstorm. Keeping all the brothers in a perfect form. Handshakes in the shadows where the deals go down. King of the jungle in a concrete crown. Never catch you sleep until the job is done. Chasing down the vision of the morning sun. The lights are coming up inside the yard. We worked the morning and we worked it hard. Now the bottle opens and the glass is clean. Forget about the trouble when you take a drink. The neighborhood is taken to a different sound. Elevated spirits off the dirty ground. Count the paper, pass it down the circle tonight. Working for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daisy bread. Every single worry vanished from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city maze. Yes, we got the glory and we got the pride. This story about Nairobi is very fascinating. Very, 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 very captivating. Pavement burning under the dusty boots as we climb, grinding every second while the sundown shines, stacking up the pennies till the silver toll. Mpaka itoshe. Nairobi got us leaning back against the wall. Corner boys are trading in the heavy heat. Copper coins are clicking on the broken street. Watch the brothers moving through the iron gate. No one in this city learns to hesitate. Pocket full of hustle and a heart of grit. Marches in the darkness where the fire lit. Moving through the alley where the hungry hide. Walking with a heavy and a steady pride. See, the marketplace is humming like a hive. Every single minute just to stay alive. Trading in the shadows for a brightening gold. Story of the struggle, never getting old. The lights are coming up inside the yard. We worked the morning and we worked it hard. In watu wa mkorogo. Now the bottle opens and the glasses click. Forget about the trouble when you take a drink. Neighborhood is waking to a different sound, elevating spirits off the dirty ground. Count the papers, pass it around. The circle tonight, working for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single word banished through the head. Keep the engine running while the music plays, losing all the tension of the city maze. Yes, we got the glory and we got the prize. The sun begins to settle in the southern skies. Chrome on the wheels and the rubber on the road. Carrying the burden of the heavy load. Running through the eastland like the thunderstorm, keeping all the brothers in the perfect form. Handshakes and the shadows where the deals go down. King of the jungle in the concrete crown. Never catching a slip until the job is done. Chasing down the vision of the burning sun. The lights are coming up inside the yard. We worked the morning and we worked it hard. Now the bottle opens and the glasses click. Forget about the trouble when you take a drink. The neighborhood is waking to a different sound, elevating the spirits off the dirty ground. Count the paper, pass it around. The circle tonight, working for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single worry banished from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city maze. Yes, we got the glory and we got the prize. The sun begins to settle
in the southern sky. Yeah. Pavement burning under dusty boots as we climb. Raining every second while the sun now shines. Stacking up the pennies till the silver tall. Nairobi got us leaning back against the wall. Corner boys are trading in the heavy heat. Copper coins are clicking on the broken street. Watch the brothers moving through the iron gate. No one in the city lets to hesitate. Pocket full of hustle and a heart of grit. Matches in the darkness where the fire lit. Moving through the alley where the hungry hide. Walking with a heavy and a steady pride. See the marketplaces humming like a hive. Every single minute just to stay alive. Trading in the shadows for a brighter goal. Story of the struggle never getting old. The lights are coming up inside the yard. We worked the morning and we worked it hard. Now the bottle opens and the glass is clean. Forget about the trouble when you take a drink. The neighborhood is waking to a different sound. Elevating spirits off the dirty ground. Copy paper pushing around the circle tonight. Looking for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single worry vanishes from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city maze. Yes, we got the glory and we got the prize. Sun begins to settle in the southern sky. Chrome on the wheel and the rubber on the road. Carrying the burden of the heavy load. Running through the eastern like a thunderstorm. Keeping all the brothers in the perfect form. Handshakes and the shadows where the deals go down. King of the jungle in a concrete crown. Never catches him until the job is done. Chasing down the vision of the morning sun. The lights are coming up inside the yard. We worked the morning and we worked it hard. Now the bottle opens and the glass is clean. Forget about the trouble when you take a drink. The neighborhood is waking to a different sound. Elevating spirits on the dirty ground. Count the paper, passing around the circle tonight. Working for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single worry vanishes from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city made. Yes, we got the glory and we got the pride. Some begins to settle in the southern style. Copper paper passing around the circle tonight. Looking for the future in the yellow light. Celebrate the winning of the daily bread. Every single worry vanishes from the head. Keep the engine running while the music plays. Losing all the tension of the city made. Yes, we got the glory and we got the pride. Some begins to settle in the southern style. I wrote a southern draw song to my son, country song with a southern draw, the Texas accent. Son, listen a minute. Hey son, pull up a chair, just you and me. Been watching you chase shadows down these streets. I ain't here to preach, I'm just handing you a time toddy. Free of charge from an old man who's paid plenty. If she loves you, darling, everything is free. Coffee on the porch, laughter after 3. If she don't, son, oh, everything's gotta feed your peace, your time, your dignity. No woman alive can hand your happiness, boy. That fire's gotta burn inside you first. If you're already smiling at every man in the mirror, she can pour sweet gasoline on the flame. But if you're running on empty, aching for a fixer, your enough is just a sugar hit. It fades by morning, leaves you lower than before. Now listen close, this part cuts deep. When a woman calls, the simple things change. Cooking supper for the one she claims, wiping little fingerprints off the door, folding socks still won't
from the drag. Rocking a fever child at 4 a.m. If she calls, that's... Wewe msichana wa Allahu Akbar, wacha kucheza na mimi. Namba yangu iko hapa juu kwa profile. It's pinned there. It says Mpesa 07. It says WhatsApp +1. Hii story ingine naleta hapa ni ya kuniokotea kado staki. Bado ile namba nahitaji cheza kama wewe. Kwa sasa hii kazi ni mingi, tuko Singapore. Skiza. She ain't dreaming of a fair. Here is the advice. Yeah. If she loves you, everything is free. Coffee on the porch. So this is Texas draw. This is how Texans speak. Everything is about country living. So everything is set up in a country lifestyle. If she loves you, everything is free. Coffee on the porch, laughter at 3. If she don't, everything has got a price. Your peace, your time, your dignity. No woman alive can hand you happiness, boy. That fire's gonna burn inside of you first. If you are already smiling at the man in the mirror, she can pour sweet gasoline on the flame. But if you are running on empty, aching for a fix, her "you are enough" is just a sugar hit. It fades by morning, leaves you lower than before. Now listen close. This part cuts deep. When a woman calls the simple things chains, you catch about chains in a moment. Cooking supper for the one she claims, wiping little fingerprints off the door, folding socks while they are still warm from the dryer, rocking a fevered child at 4 a.m. If she calls that slavery, she ain't dreaming of a family, son. She's dreaming of escape. Let her have the wide open freedom she craves. Let her keep the cut, the quiet, the space. Because a home built on "I don't owe nobody" turns cold quicker than December rain. You don't need her to feel whole. You just need her to want the same life you are building. Someone who sees the dishes, the diapers, the late nights, and still chooses us over me. That's rare, boy, but it's worth waiting for. If she loves you, everything can be free. Shared glances, shared burdens, shared history. If she don't, walk away clean. Keep your heart light. Keep your standards mean. I love you, son. I have watched you grow strong. Just remember, a real woman adds to your song. She don't try to rewrite it. She don't make you pay to belong. You are welcome anytime. Dad is always got some coffee on and a little unsolicited IQ Watson advice whenever you need it. Take care of your own happiness first. The first one will notice it's already late. Son. You see how Kikuyu people talk? Instead of people being like a real normal human brains that have evolved from Homo sapiens all the way to Homo erectus and say, "Hey, George, my name is so-and-so. I am from near where you are in Maragua." The first one here come and say, "Hey, I am in Gakoigo, huko kunanyesha." Now that is his Kikuyu way of introducing himself because of the smallness of the brains of the Kikuyus, the uninvolved brains of the Kikuyus. Niko hapa Gakoigo, mister.
Now he's trying to tell me that he knows where I'm from and he's close to where I am from in Gakoigo. That's how far the Kikuyu brain grew. Another one. E maragwa gotire na moyoro negoko inoka. Gotire na moyoro neko inoka. Now this one is telling me that he's from Maragua. And Maragua, it's not raining, there is no flooding in Maragua. Now is the time he is leaving. Now that is his way of introducing himself to me, that he knows I'm from Maragua and he is from Maragua, but because of the uninvolved brains of the Kikuyus, he does not have the language to speak like a normal, fact-grown man. So he has to come and throw those little things here, those useless talks of the Kikuyus. Kuishi. Son, listen to me. I hate this shit. Hey, I son, hate it. pull up a chair. I hate it. Just you and me. The way wa Afrika watu wenyeusi munajifichianiaga. Hakuna mtu anaweza kuja aongee straight kama mtu mzima. Kujifichiana tu, kujifichiana. Hey, Maragwa kwero ate. Deha Gakoigo. Umbwa wewe. Enda ukufe. Been watching you chase shadows down these streets. I ain't here to preach, I'm just handing you what time taught me. Free of charge from an old man who's paid plenty. If she loves you, darling, everything is free. Coffee on the porch, laughter after 3. If she don't, son, oh, everything gonna be. Gotta free a piece. Your time, your dignity. No woman alive can hand you happiness. Go ahead, fight. I had a high school girlfriend that we spent 3 of the 4 years together in high school. 3 months ago, come here on X, on this fucker thing here, TikTok. She's probably here already. Instead of coming like a fully grown human being in my inbox and say, hey, George, it is me, your girlfriend from high school, just catching up. No, they are black. They are uninvolved Kikuyu brains. She go in the comment section and say, hey, Jaonganga, I see you. Now that is the introduction after 40 years. You tell me what is going on in the gears and the belts and the bearings and of the brain? What is going on back there? Can we have a window and see how that brain works? You know, these days they have started making dishwashers that are transparent, dishwashers made of glass. We have always wondered, how do dishwashers work? So somebody had our cry and they created a dishwasher that is just glass. We can watch utensils get clean. I want them to create a window through which we can look at the Kikuyu brain, how it works. It amazes me how unevolved the Kikuyu brain is. Hey, I see you 40 years after high school. Those are the greetings. Inside you first. If you're already smiling at the man in the mirror, she can pour sweet gasoline on the flame. But if you're running on empty, aching for a fix, hurry on enough. It's just a sugar hit. It fades by morning, leaves you lower than before. Now listen close, this part cuts deep. When a woman calls, the simple things change. Cooking supper for the one she claims. Wiping little fingerprints off the door. Folding socks still warm from the dryer. Rocking a fever child at 4 a.m. If she calls that slavery, she ain't dreaming of a family. Son,
She's dreaming of escape. Let her have the wide open freedom she craves. Let her keep the cat, the quiet, the space. Cause the home built on I don't know nobody. Time's cold, quicker than December rain. You don't need her to feel whole. You just need her to want the same life you're building. Someone who sees the dishes, the diamonds, the late nights, and still chooses us over me. That's rare, boy, but it's worth waiting for. If she loves you, everything can be free. Shared glances, shared burden, shared history. If she don't, walk away clean. Keep your highlight, keep your standards mean. I love you, son. I watched you grow strong. Just remember, a real woman adds to your song. She don't try to rewrite it. She don't make you pay to belong. You're welcome anytime. Dad's always got coffee on. And a little more unsolicited. Not me. You watching. Whenever you Not need to me. take care of your own happiness first, boy. The right one will notice it's already lit. No. It is the rule, not the exception, Mr. Champo. It's an epidemic. Instead of grown human beings saying, hey, I know you don't remember me. My name is George. We met someplace else. No. Unikumbuki? Hebu niangalie vizuri. Unikumbuki? Unikumbuki? Hebu taririkana wega. Hebu kumbuka vizuri. Unikumbuki? What is happening in the brain for that kind of talk to be in the front of the brain? Why? What is lacking? What did not evolve? Tiring. So this fucker here called Wachira Chari, 100% chances he knows who I am. He probably knows my close blood relatives. Now, this is how he introduced himself to me. Maragwagotire moyoro. Nekoino kare nganga. And he writes nganga in the traditional Kikuyu way with the apostrophes on the top. I want the glass dishwasher where we can see the utensils washing in the machine. I want the same glass window to see inside the brain of the Kikuyus. What happens in there? Texas style. Hey son, pull up a chair, just you and me. Been watching you chase shadows down these streets. I ain't here to preach, I'm just handing you what time taught me. Free of charge from an old man who's paid plenty. If she loves you, darling, everything's free. Coffee
we on the porch, laughter after 3. If she don't, son, oh. Yes. What's up? Good. I can see that. I can see that. Yeah, you go by the name Clinton Bero. Yes, yes. With is that a Kenyan flag or Ghanaian flag? You tell me. You're the boss here. I need a magnifying glass. I'm old. I cannot see that. What is it? Is that a Kikuyu flag? It's a Kenyan flag, bro. Are you here to tetea the Kikuyus? I'm not here to tell the Kikuyus, rather, but I can relate to what you're saying. Personally, I'm a Luo. Why do we sit idly by and let Kikuyus vote? That one I'll never understand. Why do we sit idly by and let Kikuyus vote? What are they voting for? They don't have the information. They are misinformed. And worse, they are uninformed. How can we let a group of people that has a third of the statistics to vote while they don't even know what they are voting for? Probably, I think, way back, just way back from how the system has been, from my own understanding, because the proximity to the power, so they've always enjoyed that. And what power? Have you been to Kikuyu land? yeah, I've been there for 4 years. That's why Which side? Which side? maybe. I was in Kagumo High School. Kagumo High. They have coffee there. No. I In- will not be able to know exactly because Kagumo is in Nyeri on your way to Nyanyuki. Oh, they don't have coffee over there. That's not the side with the coffee. My point here is when the rest of the country talked about Kikuyus have money, Kikuyu are in business. It's just a very tiny fraction of the people who do that. The people who live a good life in Kikuyu land are people who have no use or need for urban areas because they are in the highlands where there's good weather and they either it's not too high enough, so they are able to grow coffee. And if it's too high, like in the plains of the Aberdares, then they have tea. Those people are self-sustainers. They are completely disconnected from the curse of the Kikuyus. They live off of the land. Very tiny pieces of land, but they are very productive. And the secret is there is constant flow of cash from coffee and from tea and the dairy milk. Before the 2000s, there are only 2 KCC milk plants, one in Kangema and another one in Nyeri. That's how sparse the distribution of dairy cow farming was. The rest of the Kikuyus are poor. 90% of the rest of them. You just go to the highlands. The people bordering Nyeri by Mwai Kibaki's home, across the river from Odaya, that Kiriain area, they have coffee and they have tea. The Nyeri area, that area now is a stretch of the highlands that have good weather. Then you skip the whole central Kenya and you come all the way to Gatanga, where now they also have tea. That's it. The rest are Dwanzis, especially Maragua area. These people here with incomplete brains. Hey, Nikakaiga, Nikamaragua is the nutritional deficiency in their diet. There are not enough nutrients to boost brain growth. You think I'm kidding? Me, I don't speak nonsense.
I want to be guilty of what I'm saying because I believe everything I'm saying. I don't want to be accused of saying ridiculous things. No. I want to be guilty of having said what I'm saying. So it's very tiring. Even the Kikuyu language, it is a very petty, useless language. Very, very just back and forth saying nothing. Something that can be said in 3 words. They're going to be there the whole 20, 25 words saying nothing. Useless language. And now, those are the people that sway the direction of the political landscape of Kenya. If you are new here, I am the original Kikuyu. So you may be wondering whether I'm hating from Nyanza. You're trying to see, hii sura ni ya wapi? Huu ni Mpokomo. No. I am more Kikuyu than any Kikuyu you know. So, why are you here again? I was just listening to you that you copied in. But one thing I can say, will it be that we are giving it the language a silence? Which language? By this, no, language is just still not specifically Kikuyu language or something. What I'm trying to say is for what you've talked about, very few elites thrive in the cash crop. That's either tea or coffee and dairy milk. And that is what we are being sold to the rest part of the Kenya. That Kikuyu area is very rich because we are seeing the products. That is what we are being sold. Because personally, I go to Nyeri. Like I've told you, I've been to Nyeri. So I'm like, okay, this is how it is. Majority of people, the lifestyle and everything compared to where I'm coming from, there's a big difference compared to how I was being sold, how Central is just before getting there. I was in London, and in the restaurant, I asked for tea. They serve tea in a big stainless steel kettle, a little bit wider than this thing. And then the tea itself, it's served separately. And the milk is served separately. And the tea comes in a package. And there's a whole history of the tea in the back of the package. That tea was from some village in Nyeri. A little tiny sachet. Just like the tea bag, the traditional tea bag. Just about that. A little bit bigger because you can have maybe two and a half servings of the English tea cup. The price I'm paying for that little tiny serving is more than the farmer gets paid for a whole bag. Do you think that farmer is the elite? Because now when they paint this picture of Kikuyus, they say Kikuyus are the elites. The elite is the guy who found that market for that tea to be labeled in his village, where he go collect it for pennies on the dollar and sell it in pounds at the brokerage market. But the farmer in the village, he is still the one opening mchango mtoto yake akigonjeka. He is the one doing mashakaya ya kamushumare bwana yake akikufa. But the only Kikuyu you are privy to is the one who has the market share to get that specific coffee, label it as from this village because of the quality of the soil of that coffee, and then take it to London and get redistributed into high-end restaurants.
But that is the only guy you know. You've never met that farmer in his meager, misinformed, disinformed state of mind, where that farmer is the one telling you they are going to vote this one because it's the son of the Mutogoria. Is that not how they gave us Uhuru Kenyatta? Yeah, for sure. But in Kikuyu land, they have a saying, Ng'ombe erago eiria yakua. They only praise a cow that it was producing a lot of milk after that cow is dead. That is why we cannot remember anything bad about Kamoanagaito, that useless president of US, the son of Jomo, Uhuru Kenyatta, that ran the country to the ground and left the country with debts that are unrepayable. But for now, he is the twin brother of Jesus Christ himself. Those are the Kikuyus that we entrust them to sway the direction of the votes in Kenya. Hatujipendi. The Equity family, that Equity group, I went to school in the epicenter. In the epicenter of where all those Kikuyus come from. Somebody is trying to stifle this conversation by reporting the account. This account is not going to go anywhere. That is the sad news. I encourage you to keep trying. I know it's not going to sound like it's coming from me. I don't know if you can see me. I want to encourage you to continue encouraging you to report the account. I do this every time I am sitting here. I encourage you to report this account. I encourage you to cancel me. Don't get tired. Go open another account, come back. Go open another one, come back. Don't get tired. I went to school in the epicenter of those successful Kikuyus that you know from River Road and Equity in Rwadhia. The reason they thrive is because their area is right there in the borderline weather of tea and coffee. So they benefit from both. And then they have the dairy milk. So that whole generation of their fathers, they were able to educate their children. They were able to kusanya pesa, vijana wao wakienda town, they can involve themselves in business instead of getting in employment. That is why those people are exceptional. Because of the nature of the cash crop and the dairy farm. Coffee, tea, and dairy farm. The kids, we went to school with teenagers. When the boom comes, the tea boom, they get a share. They all work the farm. When the boom comes, their father gives them their own share. By the time we finish school, they are 21, 22, they already have families. They completely disconnect from the rest of the world because of the socioeconomics of the nature of where they come from. Their leader have always been Michuki and JJ Kamodo. Constant. You move away from there, useless human beings. All the way to the
to the front door of my village. Useless. You look at the leaders they choose. Non-compute. People who don't make any direction. Mwagua Jorona or somebody, those are the people who were politicians when I was growing up. Then there was Bavu. I can't remember who Bavu was. Completely disappeared. Useless. There is nothing going there. There's no leadership, there is no direction, there is no information. Just a bunch of confused humans. You have a problem with that, don't be here. If a tree falls in the forest and you are not there to see it fall, does it make a sound? It's not your concern, you are not there. Why are you now worried that you had the sound of a tree falling? Because you brought yourself here. I've tried getting you out of here. You don't want to go. So why are you bringing your insecurities on somebody who has taken care of their own insecurities of having been born in the wrong tribe? Fucking Kikuyus. Your peace, your time, your dignity. Boy, that fire's gotta burn inside you first. If you're already smiling at the man in the mirror, she can pour sweet. Which one is Murade? Ah, the Kiabu woman. She is the elder. She is the spokesman of the Kikuyus. She is the leader of the Kikuyu men. Wamurada. I have a song for Wamurada. Now that there are Kikuyus who are agitated, let me give you your song. Let me give you your song. Kikuyus, just hold your nose a little longer. Oh, you know where else you can go report this song? On Spotify, on iTunes, on Apple Music, on YouTube Music. Everywhere the music is, that song is there. Where is that Kikuyu song? It is such a beautifully done song. You will hate it. I guarantee it. Where's my Kikuyu song? The good news is, this is what you are always going to get from me when you come here. Gikoyo na mombi, momboko. Nyumba ya Gikuyu na mombi, nini tagwa ujoren jawanga. Dimugi koyo karingana gwito nikore amaragwa kwa makundofia. Tegai matundi munire igiri. Tondo maharagani retamai materu. Now you're going to be really angry. Kirigani roni unire wanyu watu kire agwato ni akanyu. Nakirira mutituire. Arake anyu marwagira kanita. Uru. I'll give you a better version. Numba ya Gikuyu na mumbi ninjita go jornyang nanga dimugi koyo kaingana pitoni dorara marago kwa makondo pya Sekai matundi monire kiri. Tondo maraganire tamari matiruna Tegai mato de munire igiri.
Todo mwa haraganire ta mai ma zero. Guish. Anake anyu maruagira kanitha. Mumuruithia ne pastor na mumutiri ne ani wa muratha. Anake anyu mararacirio ni manyina mao na airetu anyu neo mareraciria. Aturi maringerie takabulai tagakagika mutitiu gambo na mutiriu goma dunia kanyu kamori mwiro agirama unduta bika reza wera ndongoria anyu moire kayeta matika gira umuhunjia matiruga gana matira matagamiki Wini kutimna kanita narinyungu gira jogi. Wirane kungesi amumeto Ala kiranyu matirino matari. Mawani rete ajanoria madia gatao maguyana na nyara Jagamira jote ninamira. Matiburuka yotamira. Konduma wanjagata bahura kotanga hatia Hallelujah. Mafura goli aiki andorera Nyotiri berena, nyotiri tuga. Kondo kenja kiri kenani kokigaga Aya, matiri matu, no matiri mugupira. Nori menyita ondare Nyingubanga mote yandi mwite tutawahema Tugendo. Nigo tugu kiru imugaro There is just a tiny inconvenience. I don't know how to say this and sound it and make it sound sweet. Here it is, here it is, here it is. Hakuna pahali mtanipeleka. Hiyo tu. Kayo kasibijeti kidogo. Kidogo. Nyumba ya Dikona Mubi Nini Kago Jojanga Wakuria Marapaka Makondovia Tegai Matundi Munirigi Maumbo nyinyi Nireta Madero Nobody to Kaigo Tire Atia watwekire gwathwo ni akanyu na kirira mutitoirie ai gwathire atia Are you Turkish? Huh?
Are you from Turkey? Mimi sikii venye nasema. Kama nataka mimi nisikie lugha yako, hata wewe sikia yangu. Athuri mwaingĩririe heho takafuraita karori. ¿Qué es eso, idioma? ¿Habla español? Palestine. ¿Qué quieres? Ajá. I don't know how to play game. Sorry. There is somebody here who is telling me something in Arabic. Can you tell them George does not know how to speak Arabic in Arabic? جورج ما يعرف يتكلم عربي. آسف. Please George, please one game, please. Can you say that one more time? جورج ما يعرف يتكلم عربي. آسف. Please. Okay, now we are dealing with the low IQ. That inbreeding that is going on in Palestine is the one that is making you not understand what I'm saying. I even translated it for you. Now, what else do you want me to do? Do backflips and speak Yiddish? I'm not Jesus. Anake anyu matire mumitari mahanire ciana cia ngoriai mathiaga tauni kurogotwo ni airitu a nduriri nginya mera. Mathiũrũrũkagio ta mbira tondu matire mbere na matire thutha tondu kinya kĩrĩa itina nĩkĩo kĩigaga. Ati anataka gift sitaola anataka gift, alikuwa amenipea nimwekee, ndio amerudia. Umbwa yeye. Matiri mbele na matiri truda. Todo kinya kiriti na ngikyo kigaga. Ya matiri matuna matiri bukwira. Dodi megi chaona. I am using AI to translate her fucked up language in her own fucked up language. And that is not enough. Please, one, please, one. Ghosted underneath the bomb. Tuko pamoja Wakikuyu. What happened to reporting the account? What happened? Did you guys get tired? Oh, you wanted to listen to the Kikuyu music and then you report. Okay, let's listen. Don't forget to report.
Mikikira fina mbele ha. Mikikira fina mbele ha. All right. I hope that settles it now for the fucked up Kikuyus. But let that not discourage you from reporting the account. Can we do an exercise together? I'm going to count 10 to 0, and you will have reported the account. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hey, usiniaguche. Come on, report the account. 2, 3, 2, 1. Why are you failing in your own game? You introduced the game of reporting the account. Now that I'm participating in the game, you are no longer interested in the game? Because you thought I was your uncle, that you are going to come here and shuha with my boss. Nope, wrong address. Go look at the kibao kwa barabara. You are in the wrong place. This one here, there is nothing you are going to do to them. Usinianguche. All right, let's go back to regular programming. We were showcasing the new music. And I hope you are not living under the rock, that I don't need to introduce Majembe and Weka Mawe to you. You know them. I hope you do. You know, with the Dwanzis, you have to keep checking. Where is the direction of the brain today? So this is the Majbe, and where is it? Where is the beautiful one? Aha, this one here. Weka Mawe. Yeah. Hey. Yeah. Kijana mianja cheki mgunje. Alikuwa anataka tucheze game na yeye, kwani mimi ni mjukuu yake. Majembe anakuja na nguvu ya kienyeji. Hapa nini hakuna cha huruma wala amani. Mabubi Victoria anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Nairobi City tushatoka na maneno mengi, pesa mezani na macho yako kwenye mfuko. Hiyo sifa yako ya uchochoro nitafika kikomo. Street life imenifanya mimi kwa katili. Watu wa kuriport account, come on. Majembe piga hiyo mgongo paka ombe maji. Victoria unatetemeka kama kwenye mvua. Ni biashara mbichi, hakuna cha mchezo hapa. Ukichelewa kidogo unaliwa na hawala. Mama shengi na semo zilete makofi kwenye wacha. Tuna hesabu ganji huku tukivunja maviza. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Weka Mawe inazidi kwa sadaka. Sadaka inapanda. Asanteni sana. When your names populate, I will mention your names. So far, I only have Mr. Otieno Kevin, somebody from Standard Bank. No, Stan Bink. Stan Big Bank. Cheruyot Timothy. Patrick Kiptor. And Alex Weru. And before that, there was Brian Bosire. Sadaka izidi kukuja. Mjengo man. Weka Mawe, mtu wa mjengo. Weka Mawe. Piga yeye, sisi mwenye njia. Kila pembe tunajulikana. Dones na chapa zetu. Kila mtu mikono juu. Leo ni sherehe ya ushindi. Hizi rungu za Majembe hazitawahi kosa shabaha. Historia rudi kule ulikotoka ukafungwe duka. Una pungu ya kupigana na simba wa mtaa. Tunaishi kwa kasi na tunakula wacha show. Pesa zingi yetu shereheke usiti kucha. Hapa ingini hakuna watu wa TikTokers. Nawahurumia. Nawahurumia. Noma sana mzima unajua. Noma sana kila mtu anapiga kelele. Noma sana leo lazima uketini. Noma sana weka mawe kijana. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. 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 Weka Mawe. Weka mawe, weka mawe.
Dwanzis know what is a diss track? Can somebody check with the Dwanzis community if they know what is a diss track? Kijana mianza, nguje, Majebe nakutana nguvu yake yeye. Habari ngini, hakuna cha huruma wala amani, Bavu destroyer anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutabunda hiyo kuta ya udongo. Nairobi City tutachoka na maneno mengi, pesa meza nina macho yapo kwenye mfuko. Hiyo sika yako ya uchochoroni itafika kikomo. Imenifanya mimi kuwa katili, nikisaka chapa hunitoi kwenye reli. Majembe piga hiyo ngoma mpaka umemaji, destroyer unatetemeka kama kuku kwenye mvua. Hii biashara mbichi, hakuna cha mchezo hapa, ukichelewa kidogo unaliona hawa mama. Mimi nasema usilete makofi kwenye uwanja, tunahesabu ngazi huku tukivunja mbavu zako. Weka mawe, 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 weka mawe. Piga yeye, sisi ndio wenye mji, kila pembe tunajulikana. Don't mess na chapa zetu, kila mtu mikono juu. Leo ni sherehe ya ushindi, hizi rungu za majembe hazijawahi kosa shamba. Jisweru kule ulipotoka ukafungue duka. Unambumbia kupigana na kinga wa mtaa, unashika kasina tunakula kwa show. Pesa zingie tusherehe kila siku kucha. Habari nini, hakuna nafasi ya kulegarega, ukitaka kuja utapata nawe ya kutosha. Weka heshima mbele ya mapigwa wakwe. Mzima unajua Weka mawe. Leo lazima ukae chini, noma sana. Weka mawe kijana, weka mawe, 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 weka mawe. Weka mawe, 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 weka mawe. Haya, sikia kidogo kuhusu Nairobi. Ngoja kidogo. Nairobi. Plugging every second on the crap pavement, chasing after paper till the day is spent. Hustling the marrow and the pony, grinding while the rest of the city sleep. Stacking up the bread on the corner ledge, walking every day on the razor edge. My pockets getting heavy as the sun descends. Loyal to the dollar, not the plastic friend. Watch the silver flow into the dark pond. Cool under pressure, staying ice calm. Building up the kingdom in the dusty maze, burning through the hours and the steady haze. Boots on the gravel making loud noise, rolling through the block with the street boys. Digits in the bank, keep the count high. Ambition touching metal in the gray sky. They see the motion and they wanna slide, but they don't wanna pay the heavy price. I took the risk and I grabbed the prize, keeping all the hunger in my cold eyes. From the bottom layer to the top floor, always coming back for a little more. No handouts handed to a ghost ghost. Now I am the one they toast the most. Bring the coins, bring the light tonight. Everything be shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peacock. Bring the coins, bring the light tonight. Everything be shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peacock. Bring the coins, bring the light tonight. Everything be shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peacock. Bring the coins, bring the light tonight. Everything be shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peacock.
The struggle was the teacher, now the lesson is gold. The story of the furnace and the fire untold. We turn the gift of diamonds in the palm of the hand. We spread the victory across the dry land. No looking back at the shadows we left. Above the struggle and the winter death. The celebration is a happy sound. Lifting the spirit from the dirty ground. Heavy is the chain, but the heart is light. Winning every battle in the dead of night. Calculating moves in the concrete cage. Turning over to the wind and pay. Smarter with the penny, now the riches grow. Witnessing the power of the steady flow. Eyes on the sun and never looking down. King of the struggle in the busy town. Yeah, the grind is hard, but the fruit is sweet. Dancing on the ashes of the old defeat. Victory is loud and the path is clear. The anthem of the hustle is all I hear. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady up the peak high. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Bring the coins, bring the light tonight. Everything is shining and it feels right. Bring the coins, bring the light tonight. We are moving steady at the peak high. Ay, ay, ay. All right, 2 more songs and we are done. We are done. Miguu inawaka kusaka hizi shilingi. Nairobi jiji letu kuta zina macho na siri nyingi. Na chakarika mtani tangu jua lipo utosini. Natafuta riziki sitaki kuisha gerezani. Wazee wa kazi tuko chono maeneo watulali. Tukisaka noti za kijani kwa hali na mali. Mabati ya mapanda yanang'aa kwa jasho letu. Maisha ni magumu lakini bado tunapiga hapo. Ujenda wa ghetto nyongao kila kukichanja. Ikiwa milonga lazima tuchafisha. Eka kila kona biashara zinaiva. Hapa ni ujanja na nguvu wala sio kuiba. Pesa mkononi tunasherehekea leo. Pesa mkononi tunasherehekea leo. Cheza kidogo tupa shida kule leo. Cheza kidogo tupa shida kule leo. Nairobi vibe tuko tukilele leo. Nairobi vibe tuko tukilele leo. Na wamama vijana tuko wote tunataka hizura mamkamze makote maisha ni mafupi furaha ndio muhimu tuzidi kusonga mbele tusiwe na kairu mistari ndio mpango mzima tangu asubuhi mpaka jua likizima muziki unalia sita sina kete masote hot tunasherehekea bigi hatuna siku kila mtu anajua hapa hakuna cha bure lazima upambane ndio uweze kwenda shule basi tu kutoa heshima kwa jasho la mtaa wote kuna ngama angaza umekanda Liwa God's Kwani hapa hakuna wasichana unaweza nipigia simu? God's girl, are you a girl? Call me. Chapati mia kidogo bila sherehe marafiki na familia wote tuko wenye pepo furahia matunda ya kazi yetu ngumu hoja wetu ndio nguvu itakayotufanya tudumu maisha ni sasa mgahangoji mtu inua mikono tushangilie kila kitu tupa viko juu furaha imetawala kila mmoja wetu leo ameshika hata la pesa mkononi tunasherehekea leo pesa mkononi tunasherehekea leo cheza kidogo tukashika kule leo cheza kidogo tukashika kule leo Nairobi vibe tuko tukilele leo Nairobi vibe tuko tukilele leo One more. Which one are you? The one in the front or the one in the back? Which one are you? The one in the front or the one in the back? The one in the front and the back. Is that your outer ego or is that your younger version that you are still stuck in? What is happening there? That is me in the back. How long ago? I said that is me in the back and the front. How long ago was the guy in the back? The guy in the back? Yeah. That's me. How old is the guy in the back in the photo? Oh, how old the guy in the back? Yeah. You are speaking with the guy in the back now, so you speak to me.
Why do you have the image of yourself? Do you worship yourself? Are you your own God? No, I'm not God. That is flyer for music. I'm a musician. What kind of music? Oh, I sing any music. I sing gospel music. I sing love music. What other music besides gospel? What is the other one? I sing gospel music and love music, Afro music and all. African music. Do you have Afro pop? Afro, yeah, I have Afro. Give us something. Let's hear something. All right, no problem. Just wait for me. What is the guy in the background saying? Is your music ready? Sometimes I get my life to Christ, but they keep on doing my enemies and plenty from my own comfort for me. Sometimes I get my life to Christ, but they keep on doing my enemies and plenty from my own comfort for me. My life, oh my life, oh my life. Oh no, no, my life, oh my life, oh my life. My life, oh my life, oh my life. Oh no, no, my life, oh my life. God love to me from, God love to me down. God love what my life so, God love my life, oh. God love to me down, God love to me down. God love what my life so, God love my life, oh. My life, oh my life, oh my life. Oh no, no, my life, oh my life, oh my life. My life, oh my life, oh my life. Are you from West Africa? I'm from Africa. Very nice. Which part of Africa? Which part of Africa? Where? I'm from Africa, Liberia. Oh, you are from Liberia. Yeah, I'm from Liberia. Ah. So where you from? Kenya. Oh, Kenya. Yeah. Wow, Yeah. that's nice. I'm looking for a song to sing, to play for you, and I'm having trouble finding which one to play. Let me see. Okay, I can wait for you. Are you a musician? No, I make music. Let me see if this is in English. I'm not sure. All right, that one is not in English. Sorry. I'm looking for the one in English. Let me see this one. I could confess what's inside. All right, this one is in English. It's a heartbreak song. Please don't let the fire fade. I'm not the one you're dreaming of today.
Don't call me when the night is deep. Feels so right. It's a secret we keep. Where we drift like shadows in a breeze. I promise you my heart's caught in the freeze. 'Cause every time we meet I lose my way. These feelings pull me down, they're here to stay. I know I'll lead you to despair. So don't let the whispers take you there. Sweet but bitter in your voice tonight. Can you hold the doubts we're trying to fight? I wish I could confess what's inside, but I fear these words will break like glass and hide. Oh, please don't let the fire fade. I'm not the one you're dreaming of today. Don't call me when the night is deep. Feels so right. It's a secret we keep. But we gon' cross that line. So don't dare to try. We gon' cross that line. So let that dream fly. We gon' cross that line. So don't let it die. And don't shed another tear for me. Don't waste your time on a fantasy. There may be one day we'll find a way. We'll find a way. There may be one day we could stay. But we don't cross that line. So don't dare to try. Something like that. Yes, I love it. You like it? I enjoy it. I have one, but this one is only for boys. Girls should not listen to this one. Do you want to hear? This is only for boys. Do you want to hear it? Yes, yes, It's only for boys. yes. Always date younger women. End of discussion. Not because you want control, but because women your age are emotionally depleted. They don't want, they budget. Years of bad decisions taught them one rule: never give a man your best again. So they arrive guarded, jaded and transactional. Affection has conditions, sex has leverage, peace has a price. They don't feel first, they are it first. You're not a man to desire, you're a contingency plan, a hedge against falling man. Resume slot labeled stable enough. They speak in therapy terms because raw emotion scares them. They call it boundaries, it's really fear dressed as wisdom. Younger women haven't been hollowed out yet. They haven't learned direction, femininity. They still respond to certainty. Strength and direction, non-negotiations and disclaimers. Older women want commitment before desire. Younger women feel desire because of the man.
security, the other wants you. Choose accordingly. Something like that. Very good, very good. Thank you. I love the sound. I love the sound. Yeah, it's R&B. R&B always deliver because it slows the words down. R&B. Yes, I've got that. I said you produce that. Yes. Wow, very, very nice. I love the sound. I love the sound. Yeah. Who is the biggest artist in Liberia? You know the biggest artist now. Everybody just fighting for that position. Now, everybody want to be the biggest artist. Yeah. Yes. So now, we already know who is the biggest now because we have so lot of artists. We have Jesino, we have CLC, and we have a lot of underground artists. They're coming out and they are very doing well. Yeah. So now we don't really know who is the biggest. Because Nigeria have Burna Boy and Davido. Yeah. In Kenya we have Sauti Sol. In Tanzania we have Diamond Platinums. There is nobody from Liberia. Your country is older than the rest of Africa. Yes, we have people here. We have Jesino and CLC here. You know Jesino? No. Anybody here know Jesino? Yeah, Jesino, yeah. Jesino. Let me see Jesino. Is it S or C? J-E-C J-E J-H. Uh-huh. Who is the top artist in Liberia in the music world? Checking Liberia's music scene right now. Right now, in March 2026, King Dennis stands out as the top artist in Liberia's music scene. He swept the 2025 to 26 Liberian. Oh, I see it. J-Z-Y-N-O. I see it. This guy right here. Is that Jesino? Yeah. Oh, that is King Dennis. Which one is Jesino? That is King Dennis. What about this one? King Dennis. Well, they have confused the photo of Jesino. Yeah, that one is talking about now. Show me a photo of Jesino. Sure, pulling up some pics of Jezebel. No, Jesino. J-Z-Y-N-O. All right, pulling up Jezino, J-Z-Y-N-O, right now. Here, Jezino in his element. Oh, he's a light-skinned boy. 2026. Sharp braids, that signature smirk. Uh-huh. First up, clean studio vibe. Dreads tight, earrings poppin'. And here's him close up. Eyes half shut like he's about to drop bars. Live energy, rocking the stage. Crap. Ah, I see him now. So King David is the biggest? Yes, for now. I mean King Dennis. Yeah, King Dennis is the biggest for now.
Which language do they speak? Do they sing in? English. I see. So what are you doing with your music? Are you distributing it somewhere? Huh? Are you distributing your music? Yeah, I'm working on it. What do you mean when you say you're working on it? I will do it is not doing. What are you doing with it? For now, I'm working on it. I'm working towards it. How many songs do you have? Because I'm working with. I have many songs. You have not put them up somewhere? Yeah. Why? I'm doing a promotion for it before putting it up. How old are you? And once again, I'm working with record label. How old are you? 22. Ah, okay. It comes with the territory. Yeah. You are Gen Z. Huh? You are a Gen Z through and through. Do you know what is a Gen Z? No. Oh, you don't know what is a Gen Z? G-E-N-Z. Z for Z. GM? It's raining Dwansis everywhere. Wow. Okay, my friend. Have a good one. Do you have another song you want to play before we go? Play another song. Okay, I'm going to play song from King Dennis. No. That I am on YouTube. I'm on YouTube. It's gonna get flagged. Oh, okay. Yeah. I should play one more song for me? Yes, your own song. Okay. I've been waiting to get no more. I've been wishing to see your face. Oh, no, you cry, no. You got the grace, you got the grace, if it up to me wasn't for pain, I ain't think you wanna get no more. Shut up, give me a love, shut up, give me a love. I want your love, shut up, give me a love. All your friends will follow you, I see. When they feel I'm not good, I see my Ferrari. Charlie, talk to me, give me what I need. If I see someone you know, go see some. It's to me, what belongs to me. See, I really do sit down, but I get out of my show me the love that I need. I hope you okay with me. I know you need. I really do who you tell. Which side, Mongai? What are the sides? What are the choices? Rafael Omondi. Thank you so much, my friend. I appreciate you. Have a good time.
All right, man. Take care. Bye. Mariwa Mugumo. This is my tribal song, the Kikuyu people. Yes. The one from Mount Kenya. You know Mount Kenya? The big mountain in Africa. It's called Mount Kenya. Yes. This is a song about Mount Kenya. Where winds whisper secrets never told. There walks a daughter fierce and true. Eyes like fire, heart like morning dew. They call her weary, wild and free, born in the shade of the sacred tree, soft as the rain that kisses the ground, sharp as the flame that never backs down, sweet as honey from the morning cold, kind as dawn when the darkness roams. The thunder sleeps inside her soul so strong. A quiet storm that carries on and on. Whirlwind, daughter of roots and sky. Strong like the earth that will never die. Bold and beautiful, fierce and wide. A thousand worlds shining in your. So my people descended from Mount Kenya, and my tribe, the original tribesman, had 9 daughters. So this song is about one of the daughters. Her name is Wairimo. Who's the open feel what burns inside? The storm and the calm and perfect sky. All those contradictions you carry through. They are the power in you. Men draw near where her footsteps grace the land, Not forgetting but drawn by her command. Ancient power in every step she takes, rhythm bends to the sway she makes. She walks with a warrior, she laughs with kings so high. yet her heart sings a soft and gentle cry. Woman of power, untamed and so bright. Dancing flame through the day and night. She knows the clever ways of heart and mind. Twisted and sharp, together intertwined. Anger rising like a lioness way. She never sleeps, for her spirit's away. Hey, daughter of roots and sky. Strong like the earth that will never die. Wild and beautiful, fierce and wise. 1,000 worlds shining in your eyes. Who's the overwear of the birds inside? The storm and the calm, perfect sky. All those contradictions you carry through. They are the power, wherein is power in you.
Warren Captain, favorite, brave and true. The ancient spirit lives alive in you. Is it over what the heavens knew? When they planted fire deep inside of you. Every contradiction you carry through is the crown of wearing. All right, my friend. Thank you. See you on the next one. Thank you too. All right, man. Thank you. Wairimbo. Daughter of the fig tree, beneath the maguma roots so deep and old, where winds whisper secrets never told. There walks a daughter, fierce and true, eyes like fire, heart like morning dew. They call her Weka, wild and free, born in the shade of the sacred tree, soft as the rain that kisses the ground, sharp as the flame that never backs down. Sweet as honey from the morning cold, kind as dawn when the darkness falls. The thunder sleeps inside a soul so strong, a quiet storm that carries on and on. And on, Oh, very good, daughter of roots and sky, strong like the earth, that will never die. wild and beautiful, Fierce and wild, 1,000 worlds shining in your eyes. it's your glory, Do not feel what burns inside, burning inside. the storm in the dawn, in perfect stride. Oh, all those contradictions you carry through, they are the power in you. Men draw near where a footsteps grace the land. Not forgotten, The drum I heard, drum man, ancient power. In every step she takes, rhythm bends to the sway she makes. oh, she walks with warrior, she loves the king so high, and her heart sings a soft and gentle cry. Woman of power, untamed and so bright, dancing flame through the day and night. She knows the clever ways of heart and mind, Gentle and sharp, together intertwined. yeah. Anger rising like a lioness wings. She never sleeps, Her spirit's awake. hey, The wearing moon, riding moon, her fruits and sky. Song like the earth that will never die. oh, brown and beautiful, fierce and wise, 1,000 worlds shining in your eyes. Who's your name? Who's your What burns inside, the storm and the ground, in perfect stride. Oh, all those contradictions you carry through, they are the power, very most power in you. The miracle whisper, Shall be bold and free. Thank you so much. you are the story. Mauti Kenya tribe. Not broken pieces, not scattered apart, but sacred thunder beating in one high. Let them wonder, let the whole world see how fierce and glorious a woman can be. Born in the sacred ground, where strength and sweetness are forever bound. Oh, why captivating, brave and true. The ancient spirit lives alive in you. To both what the heavens do and stand the fire, you can fight of you.
every contribution you carry through is the crown of glory. Ooh, Hapo sasa. Thank you so much, everybody. Thank you for your M-Pesas. Thank you for your support. Thank you for being here. Nashukuru sana. Let me see if I'm going to share that song with you. Or we just go back to Majembe. Majembe and Mawe. Weka Mawe. Let's go back to Weka Mawe. These songs are going to be on Spotify, Apple Music, iTunes, YouTube Music, and everywhere else music is found. Weka Mawe. This one here. Tukiendaga. Thank you guys. Nashukuru. Weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe, weka Mawe. Kijana mjanja, cheki mvuje, Majembe anakuta na nguvu yake yeye. Habari mjini, hakuna cha huruma wala amani, Bavu destroyer anajidai yeye ni chuma, lakini leo tutavunja hiyo kuta ya udongo. Nairobi City tutachoka na maneno mengi, pesa meza nina macho yako kwenye mfuko. Hiyo sifa yako ya uchochoroni itafika kikomo. Imenifanya mimi kuwa katili, nikisaka chapa honi toi kwenye reli. Majembe piga hiyo ngongo mpaka umemaji, destroyer unatetemeka kama kuku kwenye mvua. Hii biashara mbichi, hakuna cha mchezo hapa, ukichelewa kidogo unaliona hawa mamba. Mimi nasema usilete makofi kwenye uwanja, tunahesabu ganje huku tukivunja mavu zako. Weka Mawe, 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 weka Mawe. Piga yeye, piga yeye, sisi ndio wenye mji, kila pembe tunajulikana. Don't mess na chapa zetu, kila mtu mikono juu. Leo ni sherehe ya ushindi, hizi rungu za Majembe hazijawahi kosa shabaha. Jisweru kule ulipotoka ukafungue duka. Unambungia kupigana na simba wa mtaa, unashikwa kasina tunakula kwa jasho. Pesa zingi yetu sherehe kila siku kucha. Hapa ni nini, hakuna nafasi ya kulegalega. Ukitaka kuja tapata nawe ya kutosha. Weka heshima mbele ya mapingo wakwe. Goma sana mtaa mzima unajuu. Goma sana kila mtu anapiga kelele. Goma sana leo lazima Distract. Weka kijana. Weka Mawe. Weka Mawe. Weka Mawe. Weka Mawe.